Laingut ki MLA na kaseng Kongres ke berkentup yu Dr. Celestine Lengdo uba Gabriel Walang bad uba Charles Marngar. Haka kat kendai terik unailar arajar pusau. Kelalit ben peneso eladia berkeseng NPP haga jingalang ke belalong hak office terekam ke NPP haga nong ba Shillong. Yakini ki MLA kaseng Kongres lap diang sobha do National President ke NPP Ukonrad Kongkal Sangma ubalong ru u menteri rang ba kejela u Presiden ke NPP Meghalaya u Presiden Tin Song bat kiwe-kiwe kinong ngelam ke NPP. Dangshan UMLA ke Mauhati ubak Charles Marngar bar UMLA ke Nongston ubak Gabriel Walang kila syak sospon ha keseng Kongres. Halor ki kami lek persya ya keseng. Nrei UMLA ke Umsning u Dr. Celestine Lengdo ulalat na kejing syak sospon namar ulalat mi bena jing pensyai kinong ngelam keseng Kongres. Da kejing pet seng no kini kilangut ki MLA ke Kongres mentah keseng Kongres ke don tek satang weu MLA kata ubak Ronnie V. Lengdo ubak mi kemat ke Meliam constituency. Bat ubabat ru ko munong ngelam keliang persya aki yang dorbar tawan kejela. Ke NPP ke bayalam kejing sensyara ke sorkar MDA 2 mentah kelanang bon pat lengba kejingan penesok ki MLA ki badai nagi waipat kiseng.